Fausta Tushemereirwe okuruga omu kyaro kya Kamuzinzi omuri Rwanyangwe Kashongi Kiruhura naagira ngu aha biro 28 by'okwezi kwa mwenda omwaka ogu 2023, omukaamwana Allen Akampa-Obusingye ow'emyaka 20 akatematema omutabani kandi owaabaire ari iba Innocent Akatwijuka ow'emyaka 26 yaamwita nawe nikwo kwenaga omu maizi gakamwita. Akatwijuka Innocent ou twashangire atematemire ari omu nju Kwonka bwanyima yaaho tukabugana omwe owaatugambiire ngu yaamugambira omuriisa we owaabaire ari owa Godfrey ngu omukazi we yaamugira ngu yaita Innocent kandi nawe yaayenaga omu maizi. Omwana wangye ku naareebire nkareeba ngu omuntu oyaamwitsire ti mukazi we wenka. N'omuntu weena n'omuntu weena yaakureeba ekishushani ekyo yaareeba Titukumanya ngu n'omukazi ogwo niwe oitsire wenka ahabw'okuba akamutematema n'amagufa garimu omu nju ahi garagarukire garimu garabwire tinkuhamya ngu omukazi naatema naaconga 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 abakazi noomanya obwoba bw'abakazi itwe twine obwoba na waatema gumwe noobaasa kuguruka oyetambika hariya ogaruke ogire oti kwonka omuntu kuconga omuntu okamuconga okamuconga okaconga enda okaconga amaguru okaconga omutwe gwona okashushana nk'oku orikureeba omuntu nooteera omutwe gw'ente. Hati omukaikuru ogu nayetombwitira Pooriisi ya Kiruhura eyatwire omubiri gw'omutabani erikuza kugukyebera hamwe na n'okucondooza haza ekabura kugarukayo kubagambira oku omwana waabo yayitsirwe. Kwonka ku baakyebeire, nyowe okurugiirira nyowe nka omu kureeba nkaba nindeeba ngu omuntu atematemire. Hati baatwara ngu nabo baaza kukyebera bangambira buri kimwe kyona. Kwonka n'obu baakyebeire, Tibaine kintu eki bangambiire kugira oba aitsirwe abamwitsire n'omwe n'omukazi n'abandi kugira ngu baine oku bakyebiire engaro, baine oku bakyebiire omuhoro byatematemire. Ekindi n'okugira ngu abazaire b'omwishiki bakatoroka baatsigaho omubiri gwa muhara waabo bataguziikire haza pooriisi ekaikiriza ngu guziikwe omu irimbo rya disiturikiti Kiruhura nabwe batagarukireyo kubabuuza kandi nawe yaabaire ari mukaamwana waabo. Ekabura barumuna beye, bakuru beye n'abazaire beye n'egi shaaha. So far haaza kuhwa wiiki, wiiki ya kashatu ninga okwezi kwaza kuhwa, family y'omwishiki tibarikumanya ahu eri. Ekyo n'enki? Nooreeba Omu bintu nk'ebi, ebikorwa nk'ebi eby'okwita, eby'okwiba, omuntu naaba guilty. Ahabwaki bairukangire to the extent kugira ngu bakareka na body y'omwana waabo kugirekyera district district mortuary na district yaarora eky'okukora kyabura baasharamu kumuziika aha government cemetery. Hati omukaikuru ogu Fausta naagira ngu naatunga abantu hamwe na n'amasimu birikumutiinisiriza ngu nawe nibenda kumwita hamwe na n'abandi bantu mushanju abarimu abahara bashatu. Omwojo we kaitsirwe kandi abaishiki bo baaza kwitirwa ki? Eki baaza kwitirwa hati bo abaishiki baaza kwitirwa ki? Hati abantu naahurira baaguma nibahaya nibahaya ngu nibaija kunyokyeza omu nju hati ekyo nibwo busaasi obwongyereire kimwe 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 kumbuza obusingye. Tinkubyama, tinkugwezigyera. Abantu mutuyambe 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 okutweshereka sebo nyenka nindora omukyaka nyowe okundeba nindeeba bakureta bakugambira ahu nkutuura ogu niwe ampangisize n'enju ahu nkutuura kwonka nindora omukyaka. Gavumenti nitubateerera omuranga Purezidenti Museveni, bakuru b'ebyanga, ab'entebe nkuru, abakazi ab'okukurira entebe ya Kiruhura, twabeshengyereza. Itwe abaana b'abaishiki nikimanyisa ngu twaza kwokibwa twafa ahabwa munyaanyazi-itwe kufa. Nitubashaba ngu mutuheereze obuyambi, Purezidenti Museveni tukushaba ngu otuheereze obuyambi, bakuru ba pooriisi nitubashaba obuyambi. Twaganiireho na DPC wa Kiruhura Suraiti Kitaka aha nshonga egi kandi naagira ngu omu kucondooza kwabo bakashanga ngu omukazi yaasigire yaahandiika ekihandiiko kiraingwa ekirikushoboorora ebyarugiriireho kwita omushaija we nawe akeeyita nikwo nabo nka pooriisi eby'okucondooza okubirugaho. But if there is any person Hariho omuntu bariho nibamutiinisatiinisa mugira ngu aije aha station ateiremu omusango then tubanze tucondooze. DPC hati nayenda omukaikuru ogu okutwara okwetomboitwa kwe aha Pooriisi Kiruhura ngu bagaruke bacondooze aha nshonga ezi. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutuguse.